annere Männers ehr Socken stoppen deit. Dat is blots Hölp in de Naverschaft. De köönt even nich so goot de Socken stoppen. De köönt jo mal heiraten. To'n Bispeel mi. Also, mein Guter, vielleicht können Sie mir ja behilflich sein. Behilflich? Bi wat? Ja, mein Auto ist defekt. Es will nicht weiter. Ob Sie wohl mal nachschauen könnten? En Defekt. Un ik schall dor mal nakieken? So ist es. Ja, wo steiht denn de Koor? Ich habe es gerade noch bis auf den Hofplatz geschafft. Also, ich wäre Ihnen wirklich sehr, sehr dankbar. Ja, denn, un wo is de Slötel? Hier. Na, höör mal to. Man will schließlich up to date ween. Wat hebbt jüm denn nu al wedder anstellt? Nee? Wi seggt nix. Nu wees doch nich so. Wat steiht denn nu in den Breef? Sehr geehrte Herren, aufgrund meiner anwaltlichen Pflicht teile ich Ihnen hiermit mit, dass Ihre Großtante Annemarie Petersen Sie großzügig in ihrem Testament bedacht hat. Annemarie? Keen is dat? Ja, dat weer doch de Tante von uns Mudder selig. Döskopp. Details. Wat heet explizit? Minsch, Hans Jakob, dat heet so veel, as dat dor glieks wat in de Luft flegen kann. Quatsch! Dat, wat du meenst, dat is explosiv. Explizit. Also, hüüt is ja wirklich en schönen Dag, nich, Hans Jakob? Ja, en besünners schönen Dag. Villicht noch schöner as güstern. Ja, villicht warrt dat morgen noch schöner. Dat kann man nie so genau weten. Aver hüüt is dat schöön un dat schöölt wi geneten. Ja. Dat is besünners schöön, dat du dor büst. Dat se dat överhaupt maakt hett. Se is doch en ganz Vörnehme, hett mi Fiete vertellt. Ja, se dreegt Schoh von Amaretto oder so. Wasser! Wasser! Eine Kuh hat mich beschmutzt. Helfen Sie mir! Das ist ja eklig! Wollen Sie mich veräppeln? Ich bin total zerstochen und am ganzen Körper juckt es. Bestimmt sind da Flöhe drin. Wie is dat denn mit Se? Sünd Se goot in't Schrieven? Schrieven bün ik sensationell. Na, wunnerbor. Ik dikteer un Se schrievt. Un dat maakt wi nu foorts, denn hebbt wi dat nämlich achter uns. Ik hool bloots Papier un Schriever. Un dat Se mi nich glieks wegloopt. Nee, nee, ik bliev hier. Wo sall ik ok sonst hen? Vielleicht in die Sendung Aschenblödel sucht Mann ohne Ansprüche? Is Cindy Hoffmeister. Ik kumm von Fernsehen wegen Bauer sucht Frau. Wenn dat een höört! Sind Sie noch zu retten? Wir haben snackt Se denn ok so luut? Dat schall doch keen een Minsch weten. Jo, worüm hebbt Se denn överhaupt schreven, dat Se so dringend en Fru bruukt? Ik doch nich. Ik heff dat doch för mien Broder Friedrich schreven. Wat, nich för Se sülvst, för Ehren Broder? Dat verstah ik nich. Sehr geehrter Herr Advokat, danke für Ihren Brief, der uns hochgefreut hat. Aber wir finden das dann schon der Gipfel, uns das Messer sozusagen an den Hals zu halten. Jetzt maken wi mal en Absatz, ne? Absatz is doch goot, oder? Stimmt, Absatz is jümmers goot. Ja, also, Absatz. Mit de richtige Fru, dor weer dat ja villicht gor nich mal so verkehrt. Se meent, man muss nich so op de Schöönheit achten? Ja, ik segg immer, op de innere Schöönheit kummt dat an. Un dat Wesen. Ja, beten ok op de Figur. Un de Been. Un schöne Ogen hebbt se. Se aver ok. Aver mien Been sünd nich so schöön. Laat uns mal na buten gahn. Dor hebbt wi mehr Mööglichkeiten, ünner uns to sien. Okay, as du meenst, ik meen, as Se meent. Ah, is schon okay. Harr mi doch ok passeren kunnt. Nee, nich dor. Wi gaht hier achtern. Dor hebbt wi mehr Mööglichkeiten, alleen to sien. Ach, komm schon, Lenchen. Das war doch nicht so schlimm. Lazarus wollte dich doch nur ein bisschen begrüßen. Er ist an und für sich ein ganz liebes Kerlchen. Ein liebes Kerlchen? Das ist ein ausgewachsener Stier von 1000 Kilo. Der hat mich verfolgt. Der wollte mich auf die Hörner nehmen. Ach was, der wollte nur ein wenig spielen, Lenchen. Und sag nicht immer Lenchen zu mir. Aber warum denn nicht, Lenchen? Lenchen passt doch so schön zu dir. Mein Name ist Hans Jakob, egentlich harr ik jümmers dacht, dat wi, also dat wi beiden mit de Tiet mal tosamenkamen kunnen. Wirklich? Also, ganz ehrlich, denn hebbt wi ja meist datsülve dacht. Sünd wi nu verloovt? Wi seggt eenfach, ik bün Naturschützerin. Un ik will hier beten de Natur un de Tieren filmen. Ja, un de Atmosphäre von so'n Bauernhoff infangen. Un denn köönt wi so ganz nevenbi unbefangen Kohl opnehmen. Un denn finnt wi villicht ok noch en Fru för em. Ja, dat is en gode Idee. Dat is ganz unverfänglich. Un Kohl, de warrt nix marken. Du Dööfkopp! Mann, du Blöödmann! Auseinander! Wi sünd Neandertaler! Wi sünd doch hier nich in'n Kinnergoorn! Tja, stellt jo vör, Rosi will mi heiraten. Wat? Du wullt di opfern? Nee, so muttst du dat nich sehn. Wi hebbt uns leev un wüllt deswegen heiraden. Ja, un zwar so gau as mööglich. Goot. Ja, dormit mien Kind mööglichst gau en Vadder hett.